alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 29 tarík, 4 mac, 2025, mongolbaror hóboror máze onora beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolóre. Bangladecór razi UN or torfóttun Bangladecór sorkaroré Arkan state or máze insaniyotor modot goríbar rasta kúli dibar. Terrorist Mog bagi AA loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre hámela óiye dé ibár máze gura fua uggwar beca beci zohóm. Bangladecór sorkaror aros India sorkaroré Bangladeci 1000or uore decóitta ókkolóre dóijje dé iínoré wafes diyóre zaibállai verification gorónor fore. Terrorist Mog bagi AA r lutfat Mondu cóorot Daktor Kamalor sijbic ókkolóre. Hóboror kúlasa. United Nation, UN or torfóttun hás goríyoré Bangladecór Chief Advisor Daktor Muhammad Yunusoré Arkan state or máze junta military sorkare insaniyotor honó modot dibállai ijazot nodedde yíanollai aró héndilla códorir rasta ókkol zennín accíl íninoré totally bondó goríyoré doonor zoriya Arkan state or máze manúic ín asé, e manúic ínnin sola fira loiyóre, hás goríyoré hána fina loiyóre beca beci duk tokolif adde yíanollai bóliyoré UN or torfóttun Bangladecór e side ottún modot goríyoré zaibállai Bangladecór sorkaroré aros goríyoré giyé. Yíanor máze Bangladecór Foreign Affairs Minister Muhammad Touhid Hossainor torfóttun hoiyóre giyé dé, añára borderor e side ottún Arkan state or máze insaniyotor ókkol golai fare dé héndilla cúzuk ókkol gorí dileyó héndilla rasta íinottún oinno hás átiyar ókkol honó nizai nofaribó bóli hoiyóre aró añára ennánor máze beci ocántit lai bóli hoilé e Arkan state or máze ehón zibá uggwá organization asé, íba óilde honó uggwá sorkar noó, íba uggwá óilde just uggwá Mog ókkolor Mogoré self defense goríbállai tíaiyé dé uggwá party, íba loiyóre deal goríyoré zaibállai beca beci muckilat ókkol asé bóli hoiyóre hoiyóre giyé. Terrorist Mog bagi AA loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre Mondu cóorot Finching Fara hoódde yíanot máze hámela óiye dé ibát máze e terrorist Mog bagi e side ottún dóni Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r e side ottún kissú zohóm óiye bóli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla aró e ítara ze cómot máze lorai goijjé e cómot máze uggwá 13 bosóijja gura fua zar nam niki Montu Nain Uba Singor fua, e íbar bafe kéti goré dé éçe giyé dé e cómot máze terrorist Mog bagi AA ye main buaiyé dé e mainot máze foriyóre beca beci zohóm faiyé bóli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla hás goríyoré terrorist Mog bagi AA ye héndilla Mondu cóoror zaga bozaga máze bum ókkol buaiyóre raikké dé yíanor máze behusúri pablik ókkol beca beci ínot máze foriyóre duk tokolif far bóli hoiyóre hóbor faa giyé. Bangladecór Foreign Affairs Advisor Muhammad Touhid Hossainor torfóttun India sorkaror torfóttun Bangladeci 1000or uore zetararé niki India sorkare gereftar goijjé ítararé verification gorónor fore e ítara zodiyóre sóiyi Bangladeci ódde óile ítararé Bangladecór máze wafes diyóre zaibállai Bangladecór sorkaroré aros goríyoré giyé. Héndilla aró hás goríyoré India sorkaror torfóttun e Indiat máze musolman asé dé héndilla zaga o zagat máze cába ókkol mariyóre héndilla hás goríyoré musolman zetará asé ítararé ehón India sorkaror torfóttun beca beci zulum ottasar goríyoré zadde e cómot máze India sorkare Bangladeci 1000or uore e ítararé wafes Bangladecór máze foóñsai dibállai verification gorónor fore Bangladecór torfóttun aros goríyoré giyé. Héndilla aró hás goríyoré e Bangladec loiyóre India loiyóre e yíanor uore face to face goríyoré aicó hotá hoiyóre nozaileyó mobailor maddome hotá hoiyóre giyé bóli hoiyóre Touhid Hossainor torfóttun hoiyóre giyé. Terrorist Mog bagi AA torfóttun Mondu cóorot asé dé kissú manúic ókkolóre beca beci zulum ottasar goríyoré zadde e cómot máze Rohingya uggwá daktor zibár nam niki Daktor Laming, Rohingya nam óilde Daktor Kamal, e íbar torfóttun E Mondu cóorot máde dabai ocúd goríyoré zaito de cisbíc ókkol zinnín accíl inín có ar íbar górot máde góliyoré terrorist Mog bagi AA ókkol íbar góror sóru saman zinnín accíl iínoré kessúre luksán goríyoré ar kessú ítara zennán gom lage énnan nizanor fore. Héndila aró íbar dabai ocúd goré de sóru samana ókkol zinnín accíl iníno terrorist Mog bagi AA torfóttun nigiyói buli hoiyóre hóbor fai. Héndila hás goríyoré terrorist Mog bagi AA ye Arkan state-or máde sólmol asé de Rohingya ókkolóre lattát máde héndila becá-becí zulúm ottasar goríyoré zadde óile e ítara muúntun aró becá-becí duk tokolif fabo buli hoiyóre Mondu Takiya torfóttun hoiyóre giyé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.